μαζί τους. Εγώ στον Πόδρομο έχω ξανάρθει το 2017 και είχα μαγειρέψει στην πλατεία Τατρού για άλλους ανθρώπους. 2017, οκ. Και ότι είμαι πολύ συγκινημένος που είμαστε μαζί, ένας λαός, μια ιστορία, είμαστε όλοι μαζί. Δεν υπάρχει καμιά διαφορά. Ναι. Υπάρχουν μόνο άνθρωποι. Ναι. Αυτό δεν είναι πασπόρτια, ρε. Biz biriz, hep birdik, hep de bir olmaya devam edeceğiz. 2015'te grubuyla beraber buraya gelip yemek pişirmiş bir grup. Yani çok değerli bir grup. Yunanistan'da zaten herkes tarafından da biliniyor. Çok yardımsever. Çok mutlu burada sizin de yardımınız olduğu için. Biz böyle bir durumda tekrar beraber kucaklaştığımız için çok memnun. Biz de bundan Bodrum dolayı da teşekkür ediyoruz. Bodrum Belediyesi olarak Başkan Zahmet arasında çok selamlarını getirdim size. Çok teşekkür ederiz bu güzel sıcak yardımlaşmadan dolayı. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Biz İyi ki varsınız. Ederiz. Biz teşekkür ederiz. Εγώ ταινία. Δεν παίρνουμε ξεχωριστά, παίρνουν όλα και να ξεχωριστούν πάλι. Αλλά παίρνουν απλά μέσα. Δεν τα ξεχωρίζετε.